속삭이고 너의 손짓도 멈칫해 너와 단둘이 맞은 아침이 I feel good 헝클어진 머리 헐크 같은 바디 바이 보고 싶어 배꼽 끝까지 너 고개를 들어 그대 손 최수병 내 I can control myself 준비했어 너 두 손을 머리 위로 했대 너와 나 입을 맞춰 I feel good 너에게 나를 맡겨 너에게 나를 맡겨 이건 좀 위험해 나 손을 넘을 것만 같아 너와 나 같이 그리 I feel good 오랜 집이갈 그림 I feel good 서로가 만들어낸 서로 감춰진 되게 고만이 같아 I feel good Red eyes, red eyes, red eyes, red eyes. We are under attack. You who came from the star. We look alike, we speak alike, but they are from a different planet. Tonight, 6 members have visited Earth. Please welcome Snuper! Yeah, hello everyone. 네, 인사드리겠습니다. 둘, 셋. Hi, Snuper. 안녕하세요, 스누퍼입니다. Yes, welcome guys. We got Snuper in the studio. So if you have any questions for Snuper, please post them on our message board. We also have a fun pop quiz about Snuper prepared. So we'll select a lucky winner to get a signed CD. And 이건 제 거지만 this is mine. But this is what a signed CD looks like. So this is what you'll get. So join us on our message board. And now here goes the quiz. What song will Snuper sing live for us today? So that is the quiz. If you have the answer, please post it on our quiz and answer board for your chance to win the lovely signed CD. Alright, so we got Snuper in the studio. We were talking earlier, so I think we're a bit familiarized with each other. They're all kind of scared because I'm speaking English. 네, 영어 듣기 평가처럼 보지 말아주세요. 4번입니다. 정답은 5번입니다. 근데 이번 수능에서 영어 듣기 없어지신 거 아시죠? 아, 진짜요? 아니요, 잘 몰라요. 뭐죠? 뭐죠? 그런 이야기를 영어 듣기가 제일 중요해. 듣기가 얼마나 중요한데. Yes, they're basically joking on me and saying that the English portion of the college preparatory exam kind of went away, but it was all jokes. And they were actually making fun of me earlier and saying that they were going to speak hard Korean to me because I told them not to. So they were saying they're only going to speak in hard Korean, but I hope that they won't. 사자성어로 얘기 안 할 거죠? 네, 그럼요. 방금 시작하기 전에 계속 사자성어로 말한다고. Alright. So last time they were actually on Sound K, but I was not here. And they said they're from the 개성 star, which means the unique characteristic stars. So I wonder how have things been over there. 지난번에 제가 없었지만 네, 개성별에서 오셨다고. 네, 맞습니다. 네, 그 성이 네. 별성자라고 해서요. 그 성이 별이라는 뜻입니다. 네. 그래서 개성이라는 네. 개성 있다 이런 얘기가 아니고? 네. 저는 그냥 개성이 있어서 개성별이라고 한 줄 알았거든요. 그게 아니구나. 맞아, 그 뜻도 맞죠. 중의적인 그런 표현이 있어요. 네, 감사합니다. Yeah, so basically they are from the individualistic star, unique characteristic star, and I want to know, did anything interesting happen? 요즘 개성별에서 뭐 재밌는 일 없나요? 재밌는 일. 근데 저희가 이번에 이번 앨범을 이제 컨셉을 잡으면서 다들 다 개성이 뛰어나져서 이 개성에서 이 친구 같은 경우는 이제 머리가 금발이 되면서 머리가 금발이 됐죠. 원래 머리색 튜닝했어요. 튜닝. 자동차야? 일본 분들도 되게 많이 이사 오셨다고 개성별로 그쵸? 일본에 갔다 와서. 아니요, 저희 이번에 개성이 없어져가지고요.
남성으로 옮겼어요. 안해. 네. 넘어갈게요. 남성님 넘어갈게요. 넘치나. Yeah, so I just said that they were actually promoting in Japan, so I was wondering if maybe a lot of Japanese people moved to their star now, that because they've become more famous there. But yes, they said that they've grown more in individual characters, and our Taeung over here dyed his hair. And so, yes, his individuality is more expressed. All right, well, it's finally nice to meet you guys. I was not here the last time you were here in April, so has anything changed? 저번에 오셨을 때랑 좀 바뀐 점이 있잖아요. 네. DJ분이 더 환하게 이 사운드 K를 밝혀주시는 것 같습니다. 아이고, 감사합니다. 감사합니다. 잘 부탁드립니다. 형 거짓말 되게 많이 들었다. 네, Oh no. So Sugan said yes, Sound K has become more bright because I'm here in the studio as a new DJ. 우리 첫인상 얘기 나눠보는 건 어떨까요? 저도 처음 보는 거고 우리 스누퍼 씨. 네. I think 우리 개인으로 할까요? 아니면 전체적으로? 개인. 그럼 빠르게 개인 첫인상 할게요. Alright, I want to see my first impressions of everybody. So first, 상희 씨는 되게 피곤하신가 봐요. 먹었다. I'm just kidding. 장난 아닌 것 같은데. 그게 아니라 제가 원래 별명이 다크서클이거든요. 다크서클 심해서. 근데 좀 식은감이 있어 보여서. 그래서 다크서클 있는 사람은 조명도 위에 있으면 안 되고 앞에 있어야 돼. 진짜 맞아요. 네네. 근데 되게 팀에서 제일 착해 보여요. 네. 와, 정말 반대로 알고 있습니다. 잘 알고 정말 반대로 알고 계시군요. 처음 봐서 그래요. 퍼펙트. So my first impression of Sangin is maybe he doesn't get a lot of sleep because he has dark circles like me, but I was just joking, just jokes. But he seems like maybe the nicest out of the group. Only first impressions though. 근데 우리 상호 씨는 되게 되게 웃으시는 게 되게 이런 느낌이었어요. 가식적이 아니라 뭐라 그래야 되지? 되게 여자들이 좋아하는 그런 말을 되게 잘할 것 같아요. 한마디 해주세요. 여자분들이 좋아하는. 네, 여자 팬들한테. 리아 씨한테 한번 해주세요. 네. 저한테요? 네. 팬분들. 리아 씨, 갑자기 뭐죠? 되게 미인이신데요. 와. 그럴 줄 알았어. 잘하죠. 역시. 우리 애들 거짓말 되게 많이 들었다. 상호 형이 막 여자들의 말 다 들어주는 그런 웃음하고 있으니까 그래서 호감을 더 주는 거예요. 네. Yes, so I feel like Sangho is very good with the ladies, not in a bad way, but I feel like he knows the right things to say. So yes, that's my first impression of Sangho. And then 우리 세빈 씨는 그냥 아까 우리 작가분들이 잘생겼다고 하셔가지고. 감사합니다. 정말 작가님들 진짜 정말 너무하십니다. 비주얼. 저희도 삐졌둥. 근데 다들 잘생겼어요. 진짜로. 진짜 다 잘생겼어요. 그중 이미 삐졌둥. 거짓말 되게 잘하시네요. 아니에요. 그리고 우리 우상 씨는 되게 장난꾸러기이실 것 같고, 네, 아까도 저 계속 놀려가지고. 제가 언제 처음부터. 놀렸어요? 정확히 알고 계속 있습니다. 사자성어 하신다고. 이런 거 자꾸 그렇게 아니 사자성어 이열치열 아신다고 하셨는데 네네. 저희가 더 가르쳐 드릴까요? 하나 가르쳐주세요. 네. 형이 가르쳐. 뭐야? 형이 가르쳐. 넘어가. 선생님 하나 가르쳐 주세요. 정말 굉장히 하네요. Alright. So I think all of them are very good looking. 우리 태용 씨는 되게 귀염둥이 스타일이시고. 네. 감사합니다. 하여튼 다 잘생기고 있어요. 아까 말했잖아요. 아까 말했어요. 알지? 영어로 해서 통역을 안 했네요. 저 사실 알아들었어요. 죄송합니다. 사실 나도 알아들었는데. Alright, moving on. So basically, those are my first impressions of them, but I know first impressions only last a little bit, so we'll see what my impressions of them are after the show. But I've heard that they're very popular, and as I mentioned before, they all came back from Japan. 최근에 일본에 갔다 오셨잖아요. 네. 어땠어요?
되게 인기가 엄청나다고 들었는데. 인기가 엄청나다기보다는 네. 그 팬들이 정말 많이 사랑해 주셔서 그 사랑으로 이제 계속 먹고 살아가고 있는 거죠. So he's saying like they're not that famous, but because of their fans, they have gained a lot of love right now. 그럼 요즘 일본 길거리 다니시면 막 사람들도 알아보고 그러나요? 저희가 그렇게 막 돌아다니지는 못해가지고 그래서 막 알아보신다기보다는 그냥 저희가 가는 곳마다 팬들이 있으니까 알아보고 맞아요. Interesting. 그럼 다 따라가시는구나. 네. 스케줄. Okay. So a lot of the Japanese fans go there. They haven't really had a chance to explore Japan yet, and so they said they don't really know what it's like to go on the street and someone stopping them. But I feel like Japan, even though it's a close country, it's very different culturally than Korea. So I want to know what are some of the differences from Korea and Japan. 혹시 일본이랑 한국이랑 그러니까 거기서 활동을 하면서 제일 큰 차이점이 뭐가 있을까요? 뭐 팬분들의 차이점도 있을 수도 있고. 저는 그렇게 생각해요. 일본은 이제 음악 방송이 되게 드물다고 들었거든요. 맞아요. 드물다고. 네. 일본에서 저도 일본에서 방송을 할 줄 알았는데 갔는데 이제 팬분들이랑 직접 만날 수 있는 그런 이벤트들을 많이 해서. 그럼 방송보다 공연을 더 많이 하셨겠네요. 네, 맞아요. 그래서 좋은 점은 이제 직접 팬분들이랑 직접 만나다 보니까 좀 더 이렇게 친밀함을 느낄 수 있죠. 이벤트가 많았거든요. 그럼 소통을 더 많이 할 수도 있고. 그럼요. 그 짧은 기간 동안 많이 친해졌던 것 같아요. 그럼 뭐 제일 기억 남는 팬이 있나요? 글쎄요. 정말 모든 팬분들이 다 기억에 남아가지고. 지금도 막 갑자기 일본 팬분들이 오시면은 이름 한 분 한 분 다 불러드릴 수 있을 정도로 다 기억하죠. Interesting. So they're actually saying that in Japan, in Korea, actually going to music programs is very common. But I guess in Japan, the concerts are more in common than that. So they liked it because they could talk to their fans a lot more and communicate with them up close and have stage experiences. And they said all of their fans are memorable to them. Really? Yes, really. Yes, really. To the point where they could remember all of their names. So I know that they're not just famous in Japan. They're famous worldwide. And so we prepared an event where we're going to call a fan. And so, yes, we're going to see how this goes. 네, 일본뿐만 아니라 진짜 전 세계적으로 팬들이 되게 많으신 것 같아요. 메시지 보드도 진짜 꽉 찰 정도로. 네. 정말 감사드립니다. 그럼요. Thank you very much. 그래서, 지금 짜신 거예요? 제가 만들었습니다. 좋아요. 그래서 이번에 저희가 그 전화를, 통화를. 텔레폰? Yes, telephone. ring. 네. TE. 통화하고 싶은 분을 신청을 되게 많이 받았어요. 그럼 딱 한 명을 한 명만 연결을 할 건데요. 지금요? 네, 지금 당장 right now. 이런 이벤트가. Yes. 미국에 사시는 것 같은데. 그러면 시차가 굉장히 많이. 그러면 지금 지금 아침 새벽? 지금 새벽 4시래요. 딱 일어나기 좋은 시간이네요. 통화하기 위해서 늦게까지 좀. 네. 그럼 목소리를 좀 달달하게. 제가 평소에 새벽 4시에 안 자거든요. 네, 안 물어봤어요. 그럼 한번 전화 연결을 한번 해보는. 네, 저 지금 통화를 연결을 해볼 건데 아직 안 받고 있어서 지금 기다리다가 잠든 거 아니에요? 잠드신 것 같은데? 이름이 이반이거든요. 이반. 네. 이번 Wake up. 연결됐대요. Hello. Hello, Ivan. Hello, Ivan. Can you introduce yourself to Snuper? Sorry. Hi, my name is Yvonne, and I live in the USA, and I'm a really big fan of Snuper. USA. 목소리 너무 천사 같지 않아요? 새벽 4시까지 기다려주시고 Yes, Yvonne, thank you so much. 네, 이번은 지금 캘리포니아, LA에서 살고 있대요. LA. How old are you? Yes. Yvonne, Xion is asking how old are you? I'm 17. 17. You're very young. I love it, Ivan. Yes, Yvonne, thank you. 그래서 이번에 준비한 게 있대요. 진짜요? Yeah, so Yvonne, I know that you prepared a little song for them, right? 송이요? 송? Really? Yvonne?
Ivan? Yes? You prepared a song for them, right? Oh, it's just one line, yeah. 한 줄만. 스누퍼 노래 한 줄만 불러주세요. 오케이. 네. 두근두근. Alright, are you ready? You can go as soon as Yeah, you're I'm ready. ready. Okay, go. 안 고마워. 미안해. 미쳤어 사랑 이거잖아. 와, 대박이다. 아, 사실 아까부터 연습을 하셨대요. 네. 발음이 정말 힘들었을 텐데 저도 힘든 그러니까요. 발음이거든요. 거짓말하지 마세요. 형보다 잘하는 것 같은데. 맞아요. 바꿔야겠어요. 발음이었어요. Yes, Yvonne, they said that you're such a great singer. Thank you so much for singing that. And they said that the pronunciation was probably really hard, but you did such a great job. So they wanted to say thank you. 그리고 이 단어 하나만 더 알려드리고 싶은데 네. 오빠라고. Oh, 오빠라고 Yvonne, 한 번만 불러주시겠어요? they want you to say oppa. Do you know what oppa means, right? Oh, yeah. Can you say Snuper oppa 사랑해요? Yeah, I'll say it. Ready? Super 오빠 사랑해요. Yes, thank you so much, Yvonne. 혹시 이번한테 물어보고 싶은 거나 뭐 마지막으로 얘기하고 싶은 거 있나요? 네. 스누퍼 노래 중에서 가장 좋아하는 곡이 있다면 Yvonne, they want to know what your favorite Snuper song is. My favorite Snuper song is Platonic Love. Platonic love, love, love. All right, Yvonne, thank you so much. Is there anything you want to say to Snuper before you go? Is there anything you want them to do? Because I've been awake all night and it's Mm-hmm. 4:20 a.m. I know. Will Snoopers sing a lullaby so I can sleep for school? Of course. 네, 지금 새벽 4시 20분인데 이 전화를 기다리고 계셔가지고 혹시 잠자는 시간을 놓쳤는데 혹시 잠잘 수 있게 하는 노래를 불러주실 수 있나? 럴러바이. 한국 네. 전통 민요가 있죠. 그걸로 할까요? 자장가. 네. 자, 수현이 형 부탁드립니다. 야, 수연. 네, 짧게. 한국 자장가입니다. 네. So this is a Korean traditional lullaby, okay? 잘 자라 Thank you so 우리 아가 앞들과 뒷동산에. 네. So sweet. So sweet. Yes, thank you so much, Yvonne. We're going to have to hang up now, but we're going to send you a present, okay? Oh, thank you so much. You're welcome. Young staff, you're really fun. Thank you so much. Thank you. 감사합니다. Thank you, Yvonne. Bye. Love you. Good night. Good night, baby. Good night. baby, good night. 와, 진짜 너무 좋지 않아요, 기분? 진짜 좋아요. 저희보다 더 좋아하시는 것 같은데. 아, 네, 제가 더 좋아해가지고. 네. 정말. 네, 앞으로 전 세계적으로 사랑을 받을 수 있는 그룹이 됐으면 좋겠어요, 진짜로. 감사합니다. All right. So, let's check out some messages. I just want to check out one message before we move on. 노래 듣기 전에 저 메시지 하나 읽고 갈게요. 우리 아이리 씨인데요. 일본에서 오셨대요. 네. 누구요? 아이리. 네. 네네. 안녕하세요. 컴백부터 벌써 일주일이 지났는데 멋진 무대를 많이 보여줘서 고맙고 매번 잘 챙겨보고 있습니다. 이번에 It's Raining이 안무도 의상도 섹시하고 너무 멋있어요. 감사합니다. 특히 상인 오빠 표정이 너무 좋은데요. 그 섹시한 표정으로 한마디만 해주실래요? 아니래요. 잘못 알고 계시는 것 같은데. 일본 팬. 네네네. 아이리, 보쿠가 섹시하게 해야죠. 보쿠가 스키. 그 단가요? 바본 것 같은데, 바보. 섹시하게. 멋있게. 보쿠가 다이스키. 귀여운데? 섹시하기보단 너무 귀엽네요. All right, Irie. I hope so. Irie from Japan said that she loves the new song "It's Raining" and she especially loves Hangir's facial expression. So that's why we just asked Hangir to say something in Japanese to Irie. Thank you so much. All right, we're gonna listen to a song and we will be back. This is Snuper's "Lucky." Lucky.
많이 보고 밤이겠지 길에 파티 타임 아니면 친구를 부를까 아무렴 어때 밤새 친구와 건배 맘대로 하니까 너를 그리가 흘려보낸 시간 거울 속에 날 위해 쏟을 거야 그렇다고 섭섭해하지는 마 지켜봐줘 우리라서 그저 나를 했던 내가 진짜 나를 더 찾아가는 것 같아 나뿐인 세상도 나름 괜찮은 건 충분히 좋아 기대할 일뿐인 난 충분히 lucky 안 좋은데 우리는 밀어줘요 마피 꿈꾸는지 이미 어제보다 lucky 내 눈엔 그래 I'm fine thank you and you thank you and you thank you and you 충분히 좋아 thank you and you 괜찮아 별일 없어 오히려 makeover 날 위해 새로운 행복을 찾아야지 또 다른 내 클로버 내 옆에 있던 너도 같이 잘랐던 기념일 케이크도 이젠 추억 속에 넣어둘게 Have a good day 너랑 썸타임이야 lucky 난 이제 괜찮은 널 마피 걱정은 덜어둬요 lucky 충분히 좋아 Yes, that was Snuper's Lucky. And during our live shows, guys, please be sure to turn the camera on so you can see what's happening in our studio. All right. So I actually heard that last week you guys celebrated your 1-year anniversary. 네, 드디어 지난주 데뷔 1주년이었잖아요. 네, 맞습니다. 축하드립니다. 감사합니다. Yes. 혹시 그날 뭐 했나요? 뭐 놀러 갔나요? 네, 연습했습니다. 집에 있었다고요? 연습했습니다. 아, 연습. V앱 했어요, V앱. 아, 네. 그럼 뭐 특별히 막 준비한 이벤트 뭐 이런 거 있었나요? 뭐 팬들이 그러니까 준비한. 다시 1년 만에 저희들의 프로필을 다시 쓰는 그런 아, 이벤트도 진짜요? 했었고 같이 이렇게 촛불에 그리고 저희가 한 살이 돼서 네. 저희가 돌잡이를 아, that's so cool. 뭐 잡았어요? 그러니까 저희 옆에 거를 있는 찍는 사람이. 것보다는 네네. 옆에 있는 친구 거를 골라줬어요, 저희가. 아, 그럼 뭐 나왔어요? 돈이랑 마이크. 돈은 없어요? 네, 원래 돈은 돈 있지 없어요. 않아요? 아, 없나? 돈은 있지만 뭐. 저희는 좀 약간 저희 1주년이기 때문에 네. 앨범이라든지 I 저희가 see. 홍보 했던 물품이라든지 그런 것들 저희들의 그런 추억이 담긴 그런 물품들을 Interesting. Yeah, so it was their 1-year anniversary, so I think they had a fan meet, and they also did V-Up, but also they did a event where they redid their profiles with, I'm guessing, funny things in episodes that only they know about, and they also did 돌잡이, which is what the babies do on their first birthday. And so the babies go up to the thing and they have to pick an item, whether it's a microphone, money, whatever it may be, but they did it with their prized possessions. So I think it must have been a lot of fun. 뭐 팬미팅 때 특별히 기억나는 에피소드 있나요? 혹시 울었어요? 아니요. 안 울었어요? 뻔했습니다. 저는 정말 눈물을 팬들도 모르고 저희 멤버들도 모르게 흘렸습니다. 맞아요. 제가 뒤에서. 봤어요. 전 봤어요. 여기에서 흐르더라고요. 왜 그러세요? 저한테 왜 그러세요? 제가 뭐 잘못했어요? 우리 우성 씨랑 우리 수현 씨 티격태격 되게 많이 하시나 봐요. 저희 원래 이러고 놀아서. 재밌어요. All right, so they're saying Usong said that he actually cried so no one could see, but we all know that that's a joke. Actually, this wasn't the first time that they did a special event. On their 300th day, they had a special event as well. 네, 300일 맞이할 때도 되게 특별한 이벤트를 했다고 들었는데, 네. 네, 되게 뜻깊은 이벤트를 했다고 들었는데 어떤 거였죠? 수현이
일명 멍석말이라고. 네, 그래서 제가 한번 말렸어요. 뭐 했죠? 300일 때는 저희가 일본에 있었어서. 네. 일본 타워 레코드에서 공연했던 그런 기억이 있어요. Oh, wow. So they actually, they were in Japan at the time, so they performed at one of the famous places there. And I also heard that they gave away albums to kids that are in the hospital right now, so that's super cool. All right. Also, I heard that your fan club name is Swing, and I want to know what that means. 네, 팬클럽 이름이 스윙이라는데 혹시 어떤 의미예요, 스윙은? 네. 스윙이라는 게 저희가 이제 스누퍼고 이제 팬분들이 저희의 날개가 되어주셨으면 하는 마음에서 윙을 붙여서 스누퍼의 날개. 네. So Snuper S and then Wings. 네. 저는 막 래퍼 스윙들 좀 이런 연관이 있는. 저희 팬분들 굉장히 저희 뭐 그런 뜻도 있고 쉽게 휘둘리지 않겠다 이런. Alright, so they're saying that their fan club name is Swing because they got the S from Snuper, and Wing because they want their fans to be on them like wings, like an angel. So a very, very cool thing. But the most important reason why they're here is, of course, because of their album. Yes, so can you please introduce your album to us, guys? 제일 중요한 거죠? 앨범 소개. 네. 네. 이번에 어떤 앨범이죠? 앨범 소개 조금 이번 해주세요. 앨범은요, 지독한 사랑의 아픔을 내리는 비와 함께 씻어버리고 싶은 남자의 마음을 표현한 곡인데요. 지금까지 정말 스윗한 남자친구의 모습이었다면 이번에는 한층 더 카리스마 넘치고 남성미가 넘치는 그런 남자로 돌아온 그런 것 같아요. 스누퍼입니다. 의상도 다 올블랙. 수록곡들도 전체적으로 성장했어요. 맞아요. 그래서 원래 남자친구의 이런 모습이었다면 이젠 조금 더 그냥 완전 남자다운 남자, right? Alright, so their album this time, the concept is a little different. So before, if it was about, you know, a more easygoing boyfriend type of style, this time they've become more manly and they're talking about kind of the heartbreak that men feel when they are in love. 그래서 이번 앨범 타이틀곡 제목은 뭐죠? It's Rainy입니다. Yes, It's Raining. That is the title of their album. And actually, this is the song that they're going to sing live. So if you guys got that on our answer board, you might be the lucky winner of their signed CD. Let's check out a few more messages and then hear their live song message. 조금 더 읽고 라이브 드릴게요. Alright, Harshika 님입니다. From Sri Lanka. 네, Harshika 안녕하세요. Hello, Harshika. 네, Harshika says, hello, handsome 오빠들. It's Raining is so nice. I love the melody and congratulations on your comeback. I wish you the best in the future. 그리고 한글로 화이팅 스누퍼 오빠들 아주 많이 사랑해요 라고 보내주셨어요. Thank you. Yes. Thank you very much. Yes, and then next we have Melissa, 싱가포르에서 Melissa님. Yeah, Singapore. Hello, Melissa. She says, 질문이 있습니다. Since year 2016 is ending, what is Snuper 2017 goals? 네, 2016년은 이제 다 끝나가는데요. 네, 2017년도에 혹시 이루고 싶은 목표가 있나요? 라고 물어보셨어요. 싱가포르에 한번 가보고 싶어요. 왜요? 왜 가고 싶어요? 뭐라고 하는 줄 알았어요. 뭐라고 하는 줄 알았어요. 싱가포르 되게 날씨도 좋고, 거기서 공연하면 좋죠. 가보셨어요? 네, 한 번 가봤어요. 네, 이틀 가봤는데, 거기 그게 되게 맛있더라고요. 킹크랩? 네, 크랩이 되게 맛있더라고요. 네, 되게 좋고. 그러면 목표가 또 다른 분들 있나요? 뭐 1위 하기? 역시 저희는 콘서트를 빨리 성장해서 개인 무대도 가져보고 싶고. 그럼 좋죠. Alright, so they said, Melissa, that one of their goals is to have a concert, Snuper's concert. 콘서트를 하면 콘서트의 이름 혹시 생각하는 거 있나요? 그때쯤 하면 10번째 날개짓 아닐까 생각합니다. 저희 이번에 첫 번째 팬미팅 했을 때가 첫 번째 날개짓이었거든요. 그때쯤 되면 한 10번째? 날개짓 때쯤 되죠. 날개짓보다는 또 뭔가 비행기 타는 느낌. 근데 첫 콘서트니까 뭐
다른 첫 비행. 첫 비행. 첫 비행. Oh, that's good. All right, so I said if they could have their concert, what would they want the title of the concert to be? And so also because their fan club's name is Swings, which is talking about wings, I think they're talking about how they want it to be something about the first flight. And so having a concert is one of the goals that they want to achieve. All right, I think it's time to hear our live song. 혹시 준비되셨나요? 네, 준비됐습니다. 네, 준비됐습니다. All right, we're gonna listen to Snuper's new title track. This was the answer to our quiz today. This is It's Raining by Snuper. 지쳤다고 말로는 밀어내도 헷갈리는 입술로 별로 내게 설득이 되질 않아 지독하게 아픈 날들 그래도 나는 버릴 수가 없어 벼랑 끝에 서 있는 너 네 손 놓지 않을래 안 고마워 안 미안해 미쳐서 사랑인 거잖아 안 힘들어 안 지쳤어 미쳐야 사랑인 거잖아 It's rain It's rain 눈물 씻겨줘 It's rain It's rain 상처를 지워줘 Yeah, you cry 말끔히 정리하자고 말한 너 Don't try Trip for me 왜 넌 거짓말을 해 I know you 넌 그렇지 않아 난 너 그렇지 않아 I never cool to you 쉽게 널 놔버리지 않아 baby 억지로 널 견뎌대도 미안해 나는 속아줄 수 없어 두건 같은 너의 이별 진심이 아니잖아 안 고마워 안 미안해 미쳐서 사랑인 거잖아 안 힘들어 안 지쳤어 미쳐야 사랑인 거잖아 It's rain It's rain 눈물을 씻겨줘 It's rain It's rain 상처를 지워줘 안 지울래 안 보낼래 저 비도 널 가로막잖아 못 지운대 못 보낸대 그래야 내가 산다잖아 씻겨줘 Rainy day 지나가고 내일이 되면 괜찮다고 더 많이 내려줘 내 상처를 가려줘 여기서 안무에서 깜짝 놀랐어요. 갑자기. 갑자기 흥이 돋아가지고. Alright guys, that was Snuper's It's Raining. Such a great song. And now I have prepared one of my favorite corners. We're gonna have some fun. It's time for a little quiz. 네, 이번에 제가 솔직히 제일 좋아하는 코너인데요. 네, 좀 재밌습니다. 퀴즈 시간입니다. Yes, so I'm gonna be playing some songs, and all you have to do is guess the name of the singer and the title of the song. So if you get both the artist name and song title correct, I'll be giving away
some yummy jellies. 젤리. 저희가 맞히는 거예요? 네, 그래서 개인전이고요. 네, 노래가 나올 겁니다. 그러면 정답을 아시면 이름과 손을 동시에 들고 네. 개인전이구나. 네네. 타이틀이랑 그 노래 제목이랑 그리고 아티스트를 꼭 정확히 맞추셔야 돼요. 네. 네. 상일. 네. 리아는 모델입니다. 딩동댕. 아이고. 뭐야. 그러면 이거 하나 뜯고 다 같이 먹는 걸로. 그냥 네, 에피타이저 느낌으로. 네네, 알겠습니다. 맛을 봐야. Yes. Alright, 준비되셨나요? 네. 다 이해하셨죠? 네. Alright, 피디님 준비됐습니까? 준비됐어요? Alright, the first song, cue. 우리 엄마 안녕하세요, 수현입니다. 우성입니다. 저 누구였는지 저 못 봤어. 비디오 판독해주세요. 우성 씨였대요, 우리 작가님이. 네. 네. 블랙핑크의 Yes. 불장난. 딩동댕. 너무 쉬운 거 아닌가요? 네, 여기 있습니다. 감사합니다. 두 개씩이다. 네, 우리 방송할 때는 이게 소리가 많이 나서 네, 노래 나올 때 먹어주세요. 알겠죠? Alright. So the first one went to 우성. It was Blackpink's 불장난. Alright. The second song, cue. 태용. 네, 우리 수현 씨가 먼저였던 것 같아요. 네. 이 노래는 말이죠. 네. 참고로 그 동방신기 선배님들의 그 굉장히 그 라이징 사. 알았는데. 너무 좋다. 와, 나 알았는데. 방금 찾았어요. 여기 밑에 있더라고요. 왜 저 때는 안 틀어주시고 저 정말 넘어간 거예요. 다시 할게요. 알았는데. 와, 너무 좋다. Yay! Alright, the second song was Rising Sun, and 수현 got it right. 여기 감사합니다. 있습니다. 와, 좋겠다. Alright. 되게 너무 잘하는데 우리 더 짧게 틀까요? 네, 너무 잘하는데. 여러분 진짜 죄송한데 좀 젤리 좀 먹게 좀 길게 좀 들으면 안 돼요? 예, 알겠습니다. Alright, the third song. I like the song. Okay, play. 우성! 뭐야? 알아요, 저 알아요. 우성 씨가 먼저 했어요. 어떻게 알았지? 브락비. Her. 맞네. 이거 무슨 말이 필요해? 모두 날 작품이라고 불러. 어떻게 알았지? 와, 대박이다. 제가 블락비 선배님들 정말 팬이라서. 이거 저도 알고 있었는데. 이거 반응 속도가 앞에만 들어도 알죠. So literally 2 seconds came out and Usong already raised up his hand and he knows the song because he says he's a huge Block B fan. Yes, the third song was Block B's Her. Alright, next up, 피님 가시죠. 태영 씨였어요. 자, 레드벨벳 선배님의 러시안 룰렛입니다. 우리 다음에 좀 옛날 노래를 가져야 될 것 같아요, 피디님. 아까 라이징 선 했을 때 두 명밖에 손 안 들었잖아요. 그러니까요. I think we need some harder choices because Taeyoung got that right just in literally 5 seconds. I'm gonna ask our listeners to try to guess the answer as well, and maybe we'll send you some prizes if you get it right. Alright, next song. 이것도 너무 쉬운데. Okay, go! 수현! 상해. 원더걸스 선배님들의 Tell Me. 우성! 상해. 우성 씨. 네, 원더걸스 선배님 노바디. 태용! 제가 마음이 급했어요. 원더걸스 선배님의 So Hot. 덥다. 맞아. 제가 마음이 급했어요. 진짜. 왜? 저걸 안 불러주세요. 제가 너무 마음이 급했어요. 내가 좀 이쪽을 찾아볼게요. 이쪽은 다 맞았어요. 너무 인기 노래가 많으시다 보니까 헷갈리네요. Alright, so that was Wonder Girl So Hot. Not Tell Me, and not, what was the other one? Nobody, yes. Alright, so next one. 네, 틀어주세요. 수현입니다. 수현 솔직히 빨랐잖아요. 솔직히 누가 더 빨랐어요? 솔직히 말해주세요. 가위바위보 하세요. 솔직히 말해주세요. 가위바위보 하세요. 솔직히 제가 모를 수도 있잖아요. 오케이, 가위바위보. 안 내면 진 거 가위바위보.
안 내면 질 거 가위바위보. 안 내면 질 거 가위바위보. 네. 제가 한번 수연 말해보겠습니다. 네. Rain 선배님의 It's Raining입니다. 정말 행복해요. 나 이거 제목이 똑같아서 못 맞추면 되게 웃길 것 같아. 나 했으면 나 동방신기 선배님. 상일 씨. 근데 세션만 듣고 저희가 패션쇼에서 이걸 직접 봤어요. 네, 맞아요. 저희가 진짜 멋있어요. 중국에서 했었어요. 중국에서. 네, 너무 멋있었어요. Wow, they actually saw Rain perform It's Raining in China recently at a fashion show. That's super cool. And Sangil says that even if he won rock, paper, scissors, he would have said 동방신기. So, thing. Alright. 근데 저 젤리 안 주세요? 죄송해요. 주지 않았어요? 죄송해요. 오케이. 죄송해요. Alright, next up. 이거는 한 1초만 틀어주죠. Ready? Good. 태용! 수연 빨랐어. 태용! 진짜 빨랐다. 나는 이거만큼은 진짜 빨랐다. 가위바위보 해. 손 안 내주면 뭐야? 빨리시고요. They're gonna do rock, paper, scissors. 껴주세요. 안 내면 진 거 가위바위보. 안 되면 진 거 가위바위보. 안 내면 진거 가위바위보. 우성. 자, 스누퍼 쓰다. 상일입니다. Yes. 이건 이춘우퍼의 이제 스노우. 과연 정답이 뭘까요? 나를 보내지 마. 태용! They got their song wrong on purpose. 이렇게 홍보하는 거야. 오케이, 우리 수연? 네, 수연. 태용? 수연? 수연 먼저. 오케이. 틀릴 수도 있으니까. 이 노래는 네. Yes. 스누퍼의 네. 4차원의 천사. 데뷔곡인 쉐리 댄스입니다. They're getting all the answers wrong on purpose. It's their own song. 태용 씨가 먼저 했어요? 네, 제가 먼저 했습니다. 가위바위보 해야죠. 알았어, 먼저 하세요. 네. 오케이, 태용 씨. 이 노래는요. 네. 스누퍼의 세 번째 미니 앨범 레인 오브 마인드에 쓰다. 그만하세요. 이제 맞춰 그냥. 손을 하는 거죠. 애국가부로 생겼어. 왜요? 뭐였지? 기억났다. 스누퍼의 It's Rain. Yeah. 아니고. 틀렸어요. It's not. It's rain. 상일. 네, 상일 씨. 스누퍼의 It's Rain입니다. Finally 여기 있습니다. 빨리 고마워요. 퍼포먼스 해주세요. Alright. 고마워. 미안해. 때리는 것 같은데. So for those of you that didn't understand what madness just happened here, basically they honor the song because it's their own song, obviously, but they were getting it wrong on purpose. And so we went through a bunch of rock, paper, scissors, and we finally got the song. It is It's Raining by Snuper. 많이 들어주세요. 여기서 깨알 홍보 많이 들어주세요. 많이 들어주세요. Alright. Next up. 이 노래. 수연 빨랐다, 솔직히. 마지막 곡 아니었어요? 나 우리 노래로 마지막인 줄 알았는데. 저 수연 빨랐습니다. 네, 우리 수연 씨. 한 잔. 임창정 선배님의 네. 나를 보내지 마. 아주 굉장히 우리 노래 2개 남았어요. 네. 맥주 한 잔? 굉장히 이거 혼자 마시면 굉장히 막걸리. 소주 한 잔. 근데 이거 너무 쉬워서 조금만 불러주시면 띵동댕 해드릴게요. 여보세요 나야 여기 잘 지내. 왜 너네가 불러? 내가 받으려고. 안 돼. 네네, 띵동댕. 네, 감사합니다. 우리 유성 씨가 불러줬으니까 젤리 하나 더 드릴게요. 여보세요의 말. 제가 임창정 선배님 진짜 왕팬이거든요. 네네. 기사도 많이 났었어요. 한번 불러주세요. 좋아한다고? 여보세요 너야 거기 잘 지내니. 이 전화는 잘 지내요. 당분간 통신이. Apparently Sangil is a big fan of Im Chang-jung, so he sang us a little bit too. Thank you guys so much. Alright, 마지막 2개만 남았습니다. 네. 잘 2개 남았군요. 집중하시고. 네. 저 한번 맞춰보고 들어주세요. 싶어요. 네네. 세빈이 분발해. 우리 세빈 씨 아직 못 맞췄죠? 네. 오케이. 우리 세빈 씨. 세빈! 이걸 알아? 세빈! 근데 사실. 세빈! 우리 수현 씨 우리 양보해드릴까요? 양보해드릴게요. 오케이, 우리 세빈 씨. 가세븐 선배님의 하드 캐리. 와 이걸 진짜 어떻게 하냐? 와. Let's go now. 하드 캐리.
니네들 웃기지 않아? 왜 이렇게 밖은 너무 시끄러워? 과연? 이 정도면 저희 무슨 능력자 아니에요? 이거 안무가 특히 너무 멋있어요. 어떤 니네들 웃기지 않아? 감사합니다. Alright. Last 문제입니다. 마지막입니다. 마지막 문제. 네, 마지막 문제는 젤리 5개 주는 걸로. 수영! 제가 지금 네, 수현 씨가 빨랐어요. 손을 들어야죠, 형. 수현 씨 능력자인 것 같아요. 너무 잘하시네요. 이것은 네. 장윤정 선배님. 예. 제목은 뭐죠? 잠시만요. 오늘처럼 엄마 나 그러지 마세요. 여자의 마음은 오늘처럼 만난 당신이지만 내 사랑이 너요. 헤어지면 아니 돼요. Yes, alright. 이거 저희 어머니가 정말 좋아하시는 싹쓸이한 걸로. 네. 너무 잘하시네요, 우리 시현 씨. 이 젤리는 저희 멤버들끼리 굉장히 다 같이 나눠 먹지 않도록 하겠습니다. 양보 없이. 진짜 많이 맞출게요. 수현 씨 한 몇 개 맞췄죠? 한 5개 넘은 것 같은데, 그쵸? 네, 한 9개 정도 들고 있는 것 같은데. So Suyeon is basically the all-time winner. He is the ace of this game. He basically got like 6, 7 right. So yes, obviously he is the winner. Okay, that was my favorite part, but already it's time to say goodbye. 오케이, 바이. 바이바이. 갈 시간인데 솔직히 메시지가 너무 많이 와서 하나만 더 읽고 하면 안 네, 될까요? 너무 미안해서 메시지가 너무 많이 와서. 두 개 읽으셔도 돼요. 네, 저 많이 메시지를 읽어주시면 읽어드릴게요. 우리 let's see. 클라리아 폴란드 said 상희 씨 뽀뽀 하나 불어달라고. 이렇게 to 클라리아. 카메라 보고. 카메라. 엄마는 왜 찾아? 엄마? Alright, Claudia, there's your kiss. 네, 감사합니다. Alright, next up, let's see. Shania Mel from America. 예. 네, 안녕하세요. 저는 쉐이나입니다. 쉐이나, 네, 미국 분이시고요. 우리 우성 씨가 3가지 하트 포즈를 해달래요. 우성의 개인기죠. 우성의 개인기죠. 원래 한 4가지, 5가지 정도 있는데. 그럼 5가지 해주시면 안 될까요? 네, 해주세요. 3가지 하라고 했어요. 저 3가지 해주세요. 3가지 해주세요. 3가지 할까요? 네네. 네. 먼저 일단 손가락 하트. 뿅! 뭐야, 깜짝이야. 시간이 없어서. 네. 하나, 둘, 셋. 네, 우리 팬 여러분 너무너무 재밌었고요. 너무너무 감사합니다. 네, 우리 마지막으로 우리 팬분들께 한마디만 하고 우린 여기서 인사할게요. 네, 저희 스누퍼가 27이닝으로 이렇게 컴백을 했는데요. 네. 정말 여러분들께 정말 강렬한 모습으로 컴백을 하고 싶어서 멋있게 준비했으니까 많은 사랑과 기대 부탁드리겠습니다. 그리고 지금 듣고 계신 이 곡은 스누퍼의 쓰다라는 곡입니다. 유튜브도 많이 검색해주세요. 여러분 사랑해요. Thank you for the love. 사랑합니다. 감사합니다. Thank you. I love you. Thank you. 시간이 좋아